Ja, tørs kap tu. Also mal ganz ehrlich, Sepp, wenn ich mal ganz ehrlich sei derf, du trinkst vielleicht schon viel Bier. Also im Verhältnis trinkst du schon zu viel Bier, möcht ich sagen. Ja. Ich trink net viel. Ja, du, wer noch? Ich trink net viel. Ach, Freund, also du trinkst wirklich viel zu viel Bier. Zu viel. Nein, ich trink net, aber wenn ich dann einmal ein Bier trink, dann wird ein anderer Mensch aus mir. Und der trinkt verdammt viel. Der andere. Also der, puh, ei, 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 ei. Puh. Der hat so einen Durst.